Yn gyntaf, ar am. Helo, os ydych chi? Jerry Hunter ydw i. A Richard Wyn Jones ydw i, a croeso i bodlediad yr hen iaith. A tro yma, dyn ni am drafod Llyfr Du Caerfyrddin, Llyfr Taliesin, a chydig o hanes ysgrifennu yn yr iaith Gymraeg. Ond ta Richard, tro dwytha, da ni'n sôn am y Gododdin fel man cychwyn posib y traddodiad llenyddol Cymraeg ar y holl ddadleuon o blaid ac yn erbyn hynna. Ond tro yma, dwi eisiau bod bach yn fwy wyddonol de. Reit. Y sôn am hanes ysgrifennu yn Gymraeg a'r llawysgrif Gymraeg gyfa gyntaf sydd wedi goroesi. Y llyfr hynny yw, llyfr wedi ei sgwennu gan rhywun llawysgrif de. Y llyfr cyfa sydd yn Gymraeg i gyd, mwy o lai, sydd wedi goroesi yn yr iaith Gymraeg, sef Llyfr Du Caerfyrddin o'r flwyddyn yn fras 1250, tua chanol y drydydd ganrif ar ddeg. Ond cyn neud hynna, jyst sôn chydig bach am pam bod hynny mor arwyddol cawl o ran hanes ysgrifennu'n Gymraeg, a pam nad oes yna lawysgrifau Cymraeg eraill sydd wedi goroesi, sy'n gynharach na chanol y drydydd ganrif ar ddeg. Reit, Iawn? oce, iawn. Ocê. Dwi'n teimlo bod fi mewn arholiad yma. Oce, amdani. Felly, tro dwytha am pan ddedys di mae'r Gododdin oedd y testyn llenyddol Cymraeg cynhara sydd wedi goroesi, ac oedden ni'n trafod hynna lle wneud ia a na ar yr ateb. Wel, tro yma, jyst sôn ychydig bach yn fwy gwyddonol am bethau felly de. O ran ysgrifennu'n Gymraeg, yr enghraifft gynhara sydd wedi goroesi o ysgrifennu'n iaith Gymraeg yw carreg cadfan, mae'n cael ei galw weithiau. Mae'n garreg o dywyn yn ne gwynaf efo enwau mewn hen Gymraeg. Yr unig beth sy'n ar ôl yn Gymraeg yn tywyn, ie? Bellach. Diws. Ambell i deulu Cymraeg yn ardal o hyd, mae'n siŵr sy'n falch iawn ar y ffaith bod nhw'n arfel yr hen iaith o hyd. Ond, ie, carreg o dywyn yn ne gwynaf sydd ag arysgrif, y geiriau Cymraeg wedi naddu ar y garreg de, mewn hen Gymraeg, yn cofnodi enwau, bron fatha carreg bed i bob pwrpas de, nid dyn oedden. Ac felly, dyna'r enghraifft gynhara y gellir ei dyddion fras. Pam ti dweud na nid dyna be oedd hi? Wel, oedd o debyg ddim ar fedd, dyn ni'n gwybod, ond carreg yn ystod fel colof yn de, efo enwau bobl yn cofhau gwahanol bethau. Ond nid fatha mynwent efo cerrig beddau fel ydych chi'n meddwl heddiw de. Ond y bynnag. Mae carreg gadfan, y garreg honno o dywyn, yn fras o ran geiriau mewn hen Gymraeg arni, yn dyddio o tua diwedd 9fed ganrif yn fras, o gwmpas y flwyddyn 900, ella bach yn gynharach na hynna. Oce, felly'n gynnar iawn. Ond, peth yw, mae natur yr ysgrifen ac yn y blaen, a mae'n wir am y tymedia eraill o hen Gymraeg, Gymraeg o'r cyfnod yn fras o tua 750 hyd at 1150. Mae'n y dymedia eraill yn ei trafod. Mae'n dangos bod pobl di arfer sgwennu Cymraeg. Hynny yw, nid arbrofi oedden nhw efo rhywbeth newydd, technoleg hollol newydd sgwennu. Felly, nad oes yna bethau cynharach wedi goroesi, mae'n amlwg bod rhai unigolion dysgedig wedi arfer sgwennu hen Gymraeg cyn hynny. Ond y garreg hon o'r enghraifft gynhara sy'n goroesi. A wedyn, mae yna, o ran sgwennu mewn llawysgrifau, mae'n bwysig trafod hyn, achos mae'r llenyddiaeth gynhara fel Llyfr Aneurin o'n i'n trafod tro dwytha, fel Llyfr Taliesin y Llyfr Du Caerfyrddin, dyn ni am drafod tro yma, llawysgrifau, ac maen nhw'n bethau bregus iawn. Maen nhw'n bethau drud iawn, achos oedd cael rhywun mynach fel arfer, rhywun wedi hyfforddi ysgrifennu, ac oedd o'n rhyw fath o dechnoleg bryn, technoleg elitaidd iawn, mewn carfan fychan iawn o'r boblogaeth oedd yn gallu sgwennu. Ella 100, 200, ar y mwyaf 500 o boblogaeth yn dibynnu ar y cyfnod. Ac oedd yn beth drud i greu llawysgrif. Oedden nhw'n defnyddio memrwn, dwi'n beth i hynna? Croen, ie? Croen anifail. Da. Croen anifail, os ydych chi'n fans Harry Potter, maen nhw'n sgwennu ar... Dwi'n cofio beth ydy'n Saesneg hyd yn oed? Parchment. Parchment, ie. Ond hein bach beth Memrwn ydy'r gair. Memrwn ydy'r croen anifail wedi sychu i greu papur, a wedyn ddath papur i Gymru tua diwedd yr Oesau Canol. Ond memrwn, croen anifail, a wedyn papur nes ymlaen. Ond peth yw, os ydych chi'n meddwl am lladd llo neu fywch, a thrin y croen a'i dorri i greu tudalennau gyfer llyfr, mae'n broses hirfaeth a drud fawr de. Felly mae oedd creu llawysgrif
a wedyn sgwennu popeth allan yn llaw hir fel felly, yn broses yn cymryd llwyth o amser a llwyth o adnoddau, felly mae'r llawysgrif yn bethau prin. Ond hefyd, o ran cofnodi llenyddiaeth, yn wahanol i ddilliau digidol a llyfrau wedi argraffu heddiw, mae llawysgrifau'n bethau bregus, da. Yn ywedig mewn gwlad fel Cymru, da, o ran hinsawdd Cymru. Mae'n damp iawn. Tamprwydd yn brofiol. Damprwydd yn broblem mewn llysoedd a mynachdau yn yr oesau canol cynnar. Felly mae'r llawysgrifau'n pydru, yn cael ei bita gan bryfed llyfr da. Pryfed llyfr yn bita nhw. Mi oedd mwg o dan mawn yn asidaidd ac yn bita llyfrau. Ac rhyfeloedd. Mi oedd ambell i lyfrgell yn cael ei llosgi mewn rhyfeloedd ac yn y blaen. O'n i eisiau holi ti'n mwyn hyn, achos un o'r pethau, ti'n siarad, nes ti sôn am y garreg yma lawr yn Ne Gwynedd o fanna, a hwnna'n deillio gyfnod. Y cyfnod yna lle mae gen ti lot o... Mae'r llychlynwyr yn dechrau ar i'w gwaith o... Mae gen i deulu Norwy fel ti'n gwybod. Maen nhw'n gweld o fel masnachu. Dwi'n siŵr bod pawb yn gweld o mewn golau cweit mor heddychlon. Ond mae gen ti, wrth gwrs, Alfred the Great a'r oll beth yma, lot o'r fan ryfeloedd. So, i ba radda, wel, dwi'n cymryd yn ganiataol bod yr hyn sydd wedi goroesi, eto o safbwynt y Gymraeg, oherwydd bod Cymru wedi cael ei goresgyn, oherwydd y pethau yma, Fes yna lai o records brenhinol. Dwi'n cymryd y byddai'r llysoedd Cymreig wedi bod yn defnyddio memrwn i gadw cofnod o drethu yr holl dechnoleg gweinyddol yna. So ydy o'n wir... I ba radda da ni'n gwybod am stwff sydd wedi cael ei golli neu losgi? Cwestiwn da iawn. A mi oedd y mynachdau a oedd efo scriptoriwm sef lle ysgrifennu, ysgrifenfa, lle oedd mynach yn ysgrifennu ac yn gwarchod llyfrau. Yn aml mi oedd mynachdau penodol yn cael ei noddi gan dywysogion Cymreig penodol lle, o hwrach yn darged mewn rhyfal ac yn y blaen. Ond mae'n gwestiwn da. Mae'n un enghraifft wych gen i ni da, sy'n awgrymu faint o lawysgrifau Cymraeg o'r oesau canol sydd wedi dyflannu lle. Mae yna gofnod o gynnwys un llyfrgell fynachaidd. Fath y catalog llyfrgell ei goroesi. O gwmpas o'r flwyddyn, wel, yn y berwaredd ganrif ar 10, o gwmpas y flwyddyn 1325, rhywbeth fel yna. O lyfrgell mynachdy Margam yn ei Cymru, da. A mae'n rhestru, llawysgrifau Lladin oedd y rhan fwyaf mae'n siŵr, ond mae'n rhestru dros 200, dwi'n meddwl 242 lawysgrifau. So llyfrgell sylweddol gan gynnwys llawysgrifau ddyn nhw pawb di sgwennu allan ar femrwn. So 242 o lawysgrifau yn llyfrgell mynachdy Margam yn ei Cymru yn y flwyddyn 1325. Wel, faint o llawysgrifau hynny sydd wedi goroesi heddiw? Dwi'n meddwl bod fi eisiau gwybod na dwi. Pa ganran? Ddydwn ni 10%. Dim un. Felly, dyn ni'n gwybod bod llyfrgell gyfa wedi dyflannu gan bod yna catalog o'r llyfrgell honno. Felly, os ydych chi'n meddwl am yr holl lysoedd, yr holl fynachdau eraill, trwy'r canrifoedd, dyn ni'n gwybod i sicrwydd bod llyfrgelloedd cyfa wedi dyflannu. Felly, mi oedd y Cymru yn ysgrifennu, a mi oedd yna lenyddiaeth gynnar a gollwyd. Ond, mae yna lawysgrifau Lladin o Gymru, lawysgrifau Cymreig o ran ffaith bod nhw'n tarddu o Gymru, ond Lladin o ran iaith, o'r cyfnod bach yn gynharach, rhyw 20 ohonyn nhw hyd at y flwyddyn 1150. A mewn rhai o'r llawysgrifau Lladin, pethau crefyddol dyn nhw, copi o darnau o'r Beibl a rhyw bethau felly ar y cyfa. Mae yna dymeiddio o hen Gymraeg, yn fras ychydig bach ar ôl y garreg o Dywyn, wedi sgwennu ar ymyl y ddalen, bron fel graffiti neu rhywbeth a tymeidiau. Breinlen yn dweud pwy bu'r tir ac yn y blaen. Mae yna chydig o farddoniaeth, englynion y Juvencus sydd yn dwy gyfres o englynion mewn hen Gymraeg. Na i ddim i darllen nhw, achos sydd anodd iawn egluro'r iaith. Ond mae un yn gyfres yn deillio rhyw fath o stori am ddau filwr yn gwersylla yr awr agored ac yn y blaen, yn tywydd garw lle. Mae llall yn gyfres o englynion crefyddol. O fras pa flwyddyn da ni eisiau? Són y 10fed ganrif yn fras. 900. A wedyn, o ti'r un cyfnod, mae yna un damad o hen Gymraeg, y darn mwyaf estynedig o
ryddiaith Gymraeg o'r cyfnod cynnar, cyfnod hen Gymraeg unwaith eto, 10fed ganrif de, darn o destun, mae'n anghyflawn, computus, i gyfri, lly. A mae'n destun gwyddonol ei naws mi oedd gwybod pryd oedd Pasg yn dŵad yn hyn oed, mae'n bwysig i Gristnogion, gwybod pryd ddaeth, mae'n symud de. Ac mi oedd yna ddadleuon yn yr oesau canol cynnar ynglyn â, mae heddiw mae'n rhai eglwysi o ran sut i wybod pryd mae Pasg. A mae'r darn yma o ryddiaith hen Gymraeg o'r 10fed ganrif mewn llawysgrif sy'n Lladin fel arall, yn deud sut i astudio'r ser a ballu i wybod pryd mae Pasg. Felly mae'n o ran dysg, o ran mae pobl yn sôn am ddysgu llawer o bynciau gan gynnwys rhai pynciau gwyddonol trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg heddiw, diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn noddi ac yn y blaen. Wel, mae'r iaith Gymraeg, dwi'n wastad yn licio hyn, mae'r iaith Gymraeg wedi bod yn iaith dysg o'r cychwyn cyntaf yn ôl yn y 10fed ganrif. Mi oedd pobl yn defnyddio y Gymraeg i ysgrifennu am bethau gwyddonol gymleth. Mae hynna. So mae'n bwysig cofio hynna. O'n i ddim, wel, mae rai... Anwybodaeth Richard Wyn Jones yn thema gyson, ond o'n i ddim yn gwybod hynna, mae hynna'n troi pethau ar ei ben yn dydi. Fel ti'n awgrymu, mae'r syniad mae'r Gymraeg fel iaith y capal a iaith llenyddiaeth a... Mae wedi bod yn iaith wyddoniaeth dros 1000 o flynyddoedd yn hawdd, bell dros. A dyna'r pwynt, felly dyn ni'n gwybod bod yna draddodiad, dynion dysgedig yn freintiedig felly, ond pobl yn gallu sgwennu Cymraeg yn gynnar iawn, a bod yna draddodiad o sgwennu yn Gymraeg, ond bod y rhan fwyaf o'r ysgrifen o'r llenyddiaeth honno wedi diflannu. Dwi'n codi sgwarno cyflym iawn. Ti'n cyfeirio at wyr a dynion yn sgwennu. Yda ni'n gwybod, a falle bod fi'n mynd â ni i codi sgwarno, da ni eisiau dychwelyd at hyn mewn rhai wythnosau neu bynnag, ond yda ni'n gwybod pryd mae yna destun sydd wedi cael ei ysgrifennu gan ferch. Mae yna farddoniaeth, ychydig o farddoniaeth Gymraeg gan ferched o'r oesau canol diweddar. Dwi'n meddwl gawn ni bennod gyfan y gyfres hon yn trafod barddoniaeth gan ferched a penodau eraill am lenyddiaeth merched os mae'n bwnc pwysig. Ond am y cyfa, mae naich oedd yn sgwennu a wedi sôn am feirdd proffesiynol, so mae'n copiwyr, a mae pob un dyn ni'n gwybod amdano nhw'r cyfnod cynnar yna yn ddynion. Na ni drafod y benywod, mae'n bwnc pwysig iawn, a ffaith bod nhw wedi cael ei gadael allan o hanes llenyddol Cymru i radda am resymau sy'n gwbl anheg hefyd yn gystal â'r ffeithio yna. Ond rhyw penod arall. Felly, o'n i'n dod at yr uchafbwynt, Richard, sef dyna pam mae un llawysgrif yn bwysig iawn, sef Llyfr Du Caerfyrddin. Di honna yn y genedlaethol yn Aberystwyth? Di honna... Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin? Fel... Dyma hi! Yndi bellach. Dyma hi nes i baratoi'n gynharaf. Yndi. Mi oedd o mewn mynachdy, mewn priordy Awgwstaidd yr Awgwstiniau, lly, yng Nghaerfyrddin, lle, tan oes Herwy'r Wythfed, yr 1100, pan o'n diddymu mynachdau, a wedyn mi oedd Llyfr Du yna, a wedyn ath o i sawl casgler, mae bellach llyfrgell. Mae gennau rhyw frith go i weld o mewn arddangosfa yma. Am unwaith, dwi'n gwybod beth i siarad amdano fo. Mae'n llawysgrif har, mae'n fychan, mae'n eitha tenna, a mae'n fychan o ran maint y tudalennau. Fatha'r llyfrau ti'n sgwennu, Jerry. Yn fychan iawn. Ac yn dila. A mae'n fwy diddorol o lawr o hynna. Ond Llyfr Du Caerfyrddin yw'r llawysgrif Gymraeg gyntaf sydd wedi goroesi. Reit? Dyma'n bwysig. Fel ddys i, mae'n dameidiau o hen Gymraeg sydd yn 2 ganrif, 3 canrif yn gynharach na hyn, wedi sgwennu ar ymwl tudalen mewn llawysgrif sy'n Lladin fel arall, ond mae Llyfr Du Caerfyrddin yn gyfan gwbl Gymraeg. Mae'n gasgliad o farddoniaeth Gymraeg yn neithpwyd yn unswydd. Mae yna fwriad, mae yna gynllun tu ôl i'r peth. A rhyw fynach mae'n debyg yn y mynachdy, y priordy Awgwstaidd yng Nghaerfyrddin wedi eistedd lawr a chynllunio prosiect a chopio cerddi o lawysgrifau hun ar y cyfa, dwi'n tybio, a chreu y llawysgrif hardd hon. O gwmpas y flwyddyn 1250. 1250. Felly gael ofyn cwestiwn wrth yn teipio, be oedd pwrpas neu? Nes i ddweud bod yna fwriad neu pwrpas? Be oedd y fwriad? Ydy sôn am y cynllun oedd gan y dyn, mynach oedd o, dyn unwaith eto, rhyw weledigaeth oedd o eisiau creu, a mi greuodd gasgliad o farddoniaeth Gymraeg. A oedd yn bwysig iddo fo yn bersonol ella, ond yn bwysig i'w ardal, i'w fynachdy. Mae
Mae'r dre honno wedi ei henwi ar ôl rhywun, Caerfyrddin. Ia, Myrddin felly. Felly mae lot o gerddi sydd yn cael ei priodoli i'r bardd hudolus Myrddin, yna, a hefyd, mae sôn am Taliesin hefyd, mwy am ynys ymlaen, ond mae yna gasglu o bethau, mae yna amrwywaith o bethau. So ta 1250 dim. So ta mae hwn yn gyfnod, so mae hwn sy'n cyfnod lle mae y Mongols yn rym mawr yn taro fewn i ddwyr awn Ewrop. Mae'n gyfnod... Ac o ran Cymru, oes y tywysogion, dyn ni'n sôn am ychydig o flynyddoedd ar ôl marwolaeth Llywelyn Fawr, Llywelyn ap Iorwerth, oes y ddau Lywelyn, wedyn mae wyro Llywelyn ap Iorwerth. A dyma'r cyfnod lle mae'r Moslemiaid yn cael eu taflu allan o Sbaen a Portugal yn cael eu taflu allan o Portugal. So mae'n gyfnod... Yndi. Aruthrol. A mae'n fan cychwyn, fel yn tro dwytho wrth drafod y Gododdin, mae'n sawl man cychwyn posib pan ydych chi'n sôn am holl hanes llenyddiaeth Cymraeg. Ond mae Llyfr Du Caerfyrddin yn fan cychwyn mewn ffordd, achos mae yna rhyw ffrwydr ar y llawysgrifau Cymraeg fel petai sydd wedi goroesi o'r flwyddyn 1250 ymlaen. Mae yna rhyw 160 o lawysgrifau Cymraeg o'r flwyddyn honno ymlaen hyd at ddiwedd yr oesau canol hyd at y flwyddyn 1500 yn fras. Felly, mae ffrwydrad yn air sydd o bosib yn gamarweiniol achos mae'n ymddangos fel sy'n ddim byd. A wedyn sydyn rhaid argym mae'n lwyth o rhyw gyfnod o ganrif a hanner, neu 2 ganrif a hanner, mae yna dros 100 a hanner lawysgrifau. Bwm, rhywbeth wedi digwydd. Hwrach bod Llywelyn Fawr i roi llwyth o nawdd i mynachdau a holl pethau. Mae'n demtasiwn i ddechrau damceniaethu. Ond mae'n debyg iawn, mae hap y damwaid ydi o, mae'r reswm yn un trafod. Rhyfel, tan, mwg, tamprwydd, pryfed yn bita llawysgrifau. Ond yna rhyw grŵp uffernol o farus o bryfyd. Ac o felly dan. Felly, mae lot wedi dyflannu da. Felly mae'n ymddangos fel sy'n rhyw ffrwydr, fel y gynwr anferthol o lawysgrifau Cymraeg o'r flwyddyn hon ymlaen. O hon yw'r gyntaf ohoni. Felly, hap y damwain i raddau. Ond mae bosib cyfuniad o hap y damwain, ond hefyd bod yna rhyw system o ran nawdd, o ran rhai mynaich yn wahanol resymau roi fwy i ysgrifennu mewn ffordd gydlynus ac yn y blaen. Felly cyfuniad o bethau o ran beth dyn ni'n gallu gweld yn ôl o dystiolaeth i goroesi, ond hefyd ffactor y cymdeithasol. Ac eto, i fynd yn ôl at yr hyn oedden ni'n drafod tro dwytha, mae'n ddiddorol ac efallai'n arwydd o cael na casgliad o farddoniaeth. Gydofyn. Casgliad o farddoniaeth ydy'r gyfrol ysgrifenedig gyntaf honno yn y Gymraeg. Ac hefyd... Nid rhywbeth gwleidyddol, nid rhywbeth gweinyddol. Bod yn ystod y cyfnod yna o 1250 ymlaen i 1500, mae'n lwyth o gopïau o gyfreithiau Hwyl Dda, o destunau hanesyddol, o dyma'r cynharaf. A mae'n wych mewn ffordd ydy. Mae'n helpu ni greu stori ydy. Yn gywir yn hanesyddol y beidio, mae'n greu stori wych. Ond, wedi licio hyn da, y gerdd gyntaf yn y llawysgrif Gymraeg gynt ohoni o roesi yw Ymddiddan, Myrddin a Taliesin. Dau, oedd e'n mynd eirin tro dwytha, ond dau yw'r cynfairdd, yr hen feirdd Cymraeg chwedlonol da, Myrddin a Taliesin, yn ymddiddan a'i gilydd. Bron fel sy'n ymryson i ddangos pwy sy'n gwybod fwy da. Ac mae hynna yn beth gwych. Ac ar y diwedd, mae Myrddin yn dweud, mae'n fath o deialog, bron bod sgript mewn drama bach, un yn dweud rhywbeth, y llall yn dweud rhywbeth, ac reit ar y diwedd, maen nhw'n sôn am rhyw hen frwydra, brwydr arfderydd yn ôl ganrifoedd yn gynharach eto, ac yn y blaen, a mae'n gysylltu rhwng Myrddin wyllt, ath yn wallgo yn ystod y frwydr, fel PTSD, milwr neu rhywbeth yn ôl y chwedl, nath o redeg i ffwrdd, i fyw yng nghanol coed Cylyddon ac oedd yn proffwydo ac yn cyfansoddi barddoniaeth a'i chwaer Gwenddydd yn dod ato fo. Felly mae yna rhyw dameiddio hein chwedla a bosib tameidio hein hanes yna, ond mae'r ddau fardd os nhw'n ymryson a'i gilydd yn siarad ac yn sgwrsio, a wedyn ar y diwedd ar ôl hynna i gyd, a maen nhw'n sôn am Feil Gwn Gwynedd ac yn y blaen, ac tua'r diwedd mae Myrddin yn cael y garola a mae'n dweud canys mi, felly mi, canys mi, felly fi, canys mi, Myrddin, wedi Taliesin, bythawdd gyffredin fy narogan. So, felly fi, ar ôl Taliesin, bydd gyffredin, bydd yn gyffredinol, fy narogan, fy mhroffwydoliaeth fi. A ni drafod y cerdd darogan y proffwydoliaeth. Ond mae fel y mynach yna, a gopiodd y gerdd honno,
fel a'i chynnwys fel y gerdd gynta yn y casgliad yma o farddoniaeth Gymraeg yn gorffen trwy ddweud, a dyma Myrddin yn dweud fo yw'r pwysica yn y traddodiad uwch ben Taliesin, a mae yna gymaint o bethau am Taliesin mewn llawysgrifau eraill, de. Fatha fel y propaganda. Ac unwaith eto, o ran y cyd-destun cymdeithasol o gwleidyddol, ble sgwennwyd y llawysgrifau eto? Llyfr Du Caerfyrddin? Ie. So mae Myrddin oedd y So pwysica. ti'n fatha plediwr y tîm lleol. Tîm lleol, yn union. Fy mardd i di'r gorau fath o beth. Yn union, a wedyn fel arall yn y llyfr, yn Llyfr Du Caerfyrddin, mae yna gerddi proffwydol eraill sy'n cael eu priodoli i'r bardd Myrddin, bardd hudolus, fel Taliesin, yr rhai lle mae'n proffwydo ynghylch pob math o bethau. A dwi'n rhaid i oedi chydig bach yn sôn am hyn, achos mae'n dweud bydd gyffredin fy narogan. Darogan. A mae gan yr iaith Gymraeg sawl ffordd o fynegi'r cysyniad yna, sawl gair am ddarogan. Darogan, bryd, proffwydoliaeth, ynda? So, fatha rhagweld, felly. Rhagweld, ie. Syniad mae'n weld i'r dyfodol fel petai. A ti'n gyfarwydd, mae'n siŵr, o ran diddordeb mewn pethau fel hanes Cymru a gwleidyddiaeth yn y blaen, y cysyniad o y Mab Darogan, yr enghreifft? Mae arweinydd Plaid Cymru, o'n i'n meddwl bod hwnna. Y Mab Darogan. Mae o'r degrees. Na, ddim... Cyn arweinydd Plaid Cymru sydd ar enghreifft. Ond be ti'n gwybod am y Mab Darogan? Wel, dwi'n dod o Benmynydd, to. Felly, y pentre ges i magu nhw, ydi pentre yng Sir Fôn o'r enw Pennod, sydd yn gysylltiedig, wrth gwrs, â teulu'r Tuduriaid. Ac felly, o safbwynt bachgen o Benmynydd, y ber hyn dwi'n wybod amdano fo, ydy bod yr Tuduriaid wedi defnyddio'r beirdd Cymreig i propagandeiddio i helbyddu'n Cymreig at ei gilydd i fynd i Bosworth ag ennill coron Ynys Prydain yn ôl i'r Cymru. So dyna, fel, os ti'n dod o Benmynydd, mae'n ystyr benodol iawn. Ie, wel, mae'n gywir i'r addar am pen llanw gwleidyddol traddodiad y canu bryd, y canu proffwydol, y darogan, a'r Mab Darogan, a'r beirdd yn y 15fed ganrif, a rhai yn darlunio Harri Tudur fel y Mab Darogan. A'r syniad bod Ynys Prydain wedi cael ei cipio ffwrdd o'r Cymru gan y Saeson drwg yma a bod ni'n mynd i hawlio fo'n ôl. So dyna hyd a lled fy ngwybodaeth i amdano fo. A mae'n benodol iawn am Benmynydd. A yna mae'n hollol gywir o ran y ddiwedd yr oesau canol lle. Ond cyn hynny mae droddodiadau cerddi sy'n darlunio arwyr eraill fel y Mab Darogan, yr arwr sydd am ddod nôl a achub cenol y Cymru, Arthur, Brenin Arthur sydd yn cysgu mewn ogof ac am ddeffro Owain Lawgoch neu Owain Glyndŵr. Ond cyn hynny, Cynan a Charwolodr, Cynan Carwolodr yma rai. Felly yn draddodiad i broffwydo. A weithiau ma'n defnyddio'r gair darogan, weithiau bryd, canu bryd, canu proffwydol a proffwydoliaeth. Alla bod hwn yn gwestiwn ofnadwy o dwp, ond pam fod proffwydo yn gymaint o beth? Dwi'n gallu deall o safbwynt propaganda gwleidyddol. Ti isio creu rhyw syniad o take back control. Ti'n gallu cael rhyw syniad o sut da ni'n gallu symud ymlaen a mae yna rhyw... Ond pam fod proffwydo yn beth mor fawr yn y diwyllu? Ond oherwydd bod gyfnod calad, oedd yna gymaint o gledi a bod bobl eisiau teimlo, ydy o efo'r traddodiad Cristnogol, bod yna... Mae'n bosib, yr atgyfodiad... I ddechrau, mae'n bosib i ni sbio nôl ar yr oesau canol mewn ffordd sydd bach yn fwy yn rhy nawddoglwyr weithiau da. Achos mae pobl heddiw yn darllen horoscopes yn papur newydd, a mae pobl eisiau gwybod am y dyfodol. Mae tywydd ar y newyddion yn proffwydo'r tywydd i ni. Mae pobl fatha chdi yn proffwydo pwy sy'n mynd i ennill yr etholiad nesaf. Dyna rhan o dy waith di, de. Sylwebwyr dyna pan dwi'n troi at arbenigwyr i glywed am beth sy'n mynd i ddigwydd o ran digwyddiadau mawr. So, ni di'r fersiwn cyfoes o... A mae yna pobl sydd yn mynd i weld darllen cardiau tero a heddiw hyn efo'r holl wyddoniaeth yr holl bobl sy'n gyda. Ond mynd yn ôl ma'n hanes. Ia, felly pobl eisiau gwybod am y dyfodol a wedyn mewn
gwlad, cenedl fel Cymru wedi cael ei goresgu neu wrthi yn y cyfnod yma yn brwydro i gadw roedd annibyniaeth. Cofiwch, weithio ni som tirnasa Cymraeg ar nid un wlad fawr ynde, wrth gwrs. Weithio'n cwffio mysgu gilydd hefyd, wrth gwrs. Ond hefyd, mae'n mynd yn ôl at gysyniadau ynglyn â'r bardd Cymraeg. Ni'n trafod tro dwytha a ffaith o ran y Gododdin ac Aneirin yn ôl y stori dyn ni'n i sgwennu allan o'r gerdd fel petai, bod Aneirin wedi mynd gyda'r milwyr i gatraeth a wedi gweld y frwydr a dod nôl a canu amdano fo. Y syniad bod y bardd yn weledydd, un sy'n gweld. A dyn ni'n gael yn canu yma, weithio mi welish i hyn, y bardd wedi gweld campau y noddwr, y tywysog, y brenin, a mae'n cofnodi hynna. Ond hefyd, mi oedd yna rhyw gred bod y bardd yn weledydd mewn ffordd arall hefyd, yn gallu gweld pethau nad yw pobl gyffredin yn gallu gweld. A mae yna rhyw elfen hynny wedi goroesi yng Nghymru a'r byd i raddau, bod beirdd yn cyfansoddi bethau sydd yn dadansoddi bywyd mewn ffordd wahanol hwyrach, bod yna rhyw fewnwelediad neu rhyw ddoethineb mewn barddoniaeth dda weithiau, de. So, i fi hwn dy'r stwff sydd fwyaf diarth am y cyfnod yma, achos dwi'n gallu gweld pam ti'n canu am acha yr arweinydd, reit? Achos mae ynglyn â, gan bod, fel o'n i'n deud, tro dwytha, gan fod grym gwleidyddol bobl yn seliedig ar awdurdod oedd yn dod o linach, ti'n canu am, oedd y taid yn uffar na fo, oedd yr hen daid yn hyd yn oed yn well ag ati. A mae hwnna'n draddodiad sydd yn fyw hyd yn oed rwan mewn llefydd fel Gorllewin Affrica a'r canu grio, yr syniad yma o'r ach a canlyn yr ach daryliol. A dwi'n gallu gweld canu mawl i'r boi sy'n mynd i roi pres i chdi. Fyddai'n dod i dy dyd i Jerry Hunter a sgwennu englyn ofnadwy o wael yn dweud ti'n uffar na fo. Awdl yn englyn, hir a chymled, gobeithio. A nid i roi pryd o fwyd i fi neu rhywbeth. Ond mae'r elfen broffwydol yma, mae hwnna i fi sydd yn fwyaf pell o'n cyfnod ni. Bod ti'n siarad am horoscopes. Ond yn wleidyddol, fel nes ti ddeud, wrth sôn am Harry Tudur a diwedd Rhyfel ar Rhos ac yn y blaen, mae'n elfen o propaganda fyna hefyd, cefnogwch y boi yma. Ond hefyd, yn wedig mewn cenedl oedd wedi cael ei darosgol a'i gormesu a cenedl neu unrhyw gymuned o bobl yn wynebu amser calad. Mae proffwydo amser gwell. A dyddiau gwell iddo halleluia. Ond hefyd, cofiwch o ran y cyd-destun crefyddol yn yr Oesau Canol, pawb yn Gristnogol, mae Cristnogaeth ganoloesol yn lliwio bydolwg pawb. Dyn ni'n sôn am fynach sgwennodd y llawysgrif hon, Llyfr Du Caerfyrddin, a'r rhan fwy o'r llawysgrif eraill dyn ni bod yn trafod, mae'n debyg. Ac, wrth gwrs, yn y Beibl Cristnogol, mae yna broffwydolaethau, mae yna broffwydi, does? Proffwydi'r Hen Testament ac yn y blaen. Mae'r llyfr ola, Testament Newydd, dargyddiad llawn broffwydolaethau am be fydd yn digwydd o ddiwedd amser. Esoteric hefyd, os mae'n elfen o'r... Cymlaeth o arwyddion. Ond mae yna rhywbeth deallusol iawn am y traddodiad proffwydol hefyd, achos mae nhw'n ceisio darllen arwyddion, dehongli arwyddion, a gweithio allan beth sy'n digwydd. Felly, mae'n fodd cyd yn deimlo beth yn rhywun. So, dwi wedi llusgo chdi ddi ar y llwybr cil. Ond mae'n bwysig dall bod Darogan, neu canu bryd, proffwydoliaeth yn bwysig iawn. A mae'n rhan bwysig o'r traddodiad llenyddol Cymraeg. Dyna sy'n rhoi'r ddraig goch ar fan y Cymru. Na i drafod hynny mewn pennod arall. Enghraifft, ac yn y blaen. Felly, ar ddiwedd y gerdd gyntaf, yn y casgliad cyntaf hwn o farddoniaeth Gymraeg, mae'r mynach sgwennodd y llawysgrif yn dweud, neu mae'r gerdd y dywysodd o i chopio yn dweud, mae Myrddin fydd yn drech na Taliesin o ran y traddodiad. So di pobl Sir Gaerfyrddin ddim wedi newid yn y cyfamser? Anheg iawn. Maen nhw dal yn meddwl bod o'r lle gorau. Dwi'n mwyn bwy mae Taliesin yn perthyn. Ond wedyn, fel ddyn ni, mae yna gerddi eraill yn y llawysgrif yma, yn Llyfr Du Caerfyrddin, sydd wedi priodoli i'r bardd Myrddin, proffwydolaethau. So mae'r cynnwys am rhywun, mae yna bethau eraill hefyd. Mae yna gerddi sydd fel pe ba nhw yn deillio rhyw draddodiad storiol, chwedla, a hwyrach bod y chwedl yn cael ei hadrodd ar lafar, a mond y gerdd sydd yn cyfeirio at y chwedl wedi i chopio mewn llawysgrif. Mae yna gyfres o benillion o englynion, y Mesur y Caeth, byr yna, cyfres o englynion y bedda, sy'n sôn am fedda arwyr. A mae'n rhestru, mae'n fath o ffordd o gofnodi neu greu catalog
o lwyth o arwyr Cymraeg traddodiadol mae'n dweud, lle mae bedd nhw, mae'n rhywbeth bach hyfryd am glaw yn glychu'r bedd, a mae'n enwi nhw de. A wedyn mae'n sôn am Arthur, a Brenin Arthur, yn drafod o eto, mae'n a lot i ddweud am Arthur a llenyddiaeth Cymraeg, a mae'n dweud bod nad oes neb yn gwybod, anoeth byd, rhywbeth dirgel yw bedd Arthur. Hwrach achos does neb yn gwybod lle mae'r ei gladdu, a hwrach achos dydy o ddim wedi marw go iawn, wedi mynd i ffwrdd i gysgu mewn ogof neu yn y sefyllfa. Felly mae'r gerdd honno, neu cyfres o englynion ynglyn y buddan, yn farddoniaeth storio. Mae yna un am foddi maes Gwyddno, stori Cantor Gwaelod. Ie. A Seithenyn. Seithenyn, gadlygiadau'n gored. Ac mae llinell gyntaf gerdd honno yn dechrau Seithenyn, saf di allan. A mae'n anar Seithenyn nath adael i faes Gwyddno gael ei boddi. Sori, mae hyn yn eto arddangos fa anwybodaeth. Felly mae stori Cantor Gwaelod yn cael ei gyfeirio ati yn yr llawysgrif Cymraeg cyntaf sydd wedi goroesi. Ie. Wel, stori... Neu, mae yna rhyw gyfeiriad at y stori. Neu stori yn debyg, ie. Mae yna. Waw. A gers Seithenyn sydd bellach enw ar gwrw, mae'r bragdi llun. A gan felly gan bop da. Ie, Seithenyn. Hollol. Ac mae yna... Sori, da ni'n gwybod yna. Un o gerddi sydd yn perthyn i drafodiad neu gylch Llywar Hen. Mae yna lot o gerddi ar ffurf englyn eto mewn llawysgrifau eraill am rhyw gymeriad chwedlon o Llywar Hen gollodd i feibion i gyd 40 o feibion wedi marw yn cwffio erbyn y gelyn ac yn y blaen. A mae yna un o'r cerddi hynny yn y llawysgrif hon hefyd, ond mae wedi gysylltu efo canu am fyd natur, canu gwirebol, de. Gwirebol? Ie, mae'n mynegu gwirioneddau, pethau gwireba am y byd, doethyneb mewn ffordd gyffredin oesol bron. Bron fel deirhybion. Ond gan defnyddio byd natur? Yn aml iawn. Felly mae englyn cynsa y gerdd yma yn wych. Llym awel, llwm bryn, anodd, caffael, clud. A dyna'r llinell gyntaf da. A jyst geia, ganol geia da. Llym awel, llwm bryn, anodd, caffael, clud. Mae'n anodd bod yn glud. Llygryd rhyd, mae'r rhyd nid wedi lygru, wedi rhewi. Rhyd yn yr afon wedi rhewi da. Rhewyd llyn. Rhy saif gŵr ar un cynonyn. So mae dyn yn gallu sefyll ar un cynonyn. Fatha cynonyn, fatha o frwyn neu rhywbeth wedi rhewi yn garw. So dyn gallu sefyll. Felly mae'n disgrifio'r geia a caledi geia. Mae'n addas iawn i heddiw, dweud i gwyth. Wel, ie. Ond nid yr oes sydd ohoni efo newid hinsawdd. Mae'n digwydd bod yn oer wysos yma pan dyn ni'n recordio yma yng Nghaerdydd a Ira bore yma, doedd? Ond yn gyffredinol mi oedd y geia yn yr oesau canol yn oerach o lawer. Felly a wedyn mae'n sôn am un o feibion Llywar Hen. Mae yna gerdd gan fardd hanesyddol go iawn, Cynddelw Brydydd Mawr, da. Chdi enw wych, da. Ond mae gan y beirdd mae enwau gwych. Mae Richard Wyn Jones a Jerry Hunter yn boring yn dydi. Cynddelw Brydydd Mawr, da. Na, mae enwau neu lys enwau beirdd yn gallu bod yn wych. Yna ni drafod o pan ysgrifennu'r feirdd y tywysogion, da. Ond mi oedd o'n un o'r gogyn feirdd neu feirdd y tywysogion, y beirdd proffesiynol yn canu mawl i dywysogion Cymru, a mi ganodd o fawl i arweinwyr mawr fel Owain Gwynedd yn y gogledd a'r Arglwydd Rhys yn y de, rhai o'r tywysogion enwoca yn y 12eg ganrif, ganrif cyn oed y llawysgrif de. Ella bu farw Cynddelw rhyw hanner canrif a chydig cyn yr mynach na sgwennu'r gerdd, copio'r gerdd. Gai o'n dau gwestiwn fan hyn. Un ydy, ydyn ni'n saff bod, ydyn ni'n gwybod bod mae Cynddelw Brydydd Fawr, sgwennodd honna a bod o'n, be di'r... Oedd ti eisiau bod yn wyddonol gywir ar gychwyn yr adlen yma. So, i ba radda, da ni'n gallu... A'r ail gwestiwn wrth i ni'n mynd heibio, allan bod ti eisiau ateb y ddau fe gilydd, ydy, ti'n dweud bod yna englynion, ydy o'r un fath o englyn a byddwn ni'n nabod rwan? So, be di'r cysylltiad rhwng y ffurfiau yma a'r ffurfiau sy'n cael eu harddel rwan? Reit, ddau gwestiwn mawr efo yna. Yn gyntaf ran y bardd. Yn wahanol i
i'r bardd Myrddin a Taliesin. A mi oedd 'na Taliesin hanesyddol o bosib yn canu tu'r un cyfnod ar Aneurin hanesyddol os 'dan ni'n credu yna 6eg, 7eg ganrif de. A wedyn mae Taliesin yn magu rhyw bersona chwedlonol, mae 'na chwedlau amdano fo. Y Myrddin yn gymeriad chwedlonol, bosib bod 'na gymeriad go iawn mewn brwydr go iawn yn ôl yn y 6eg ganrif, ond maen nhw'n gymeriadau chwedlonol 'lly. Mae 'na broffwydolaethau, mae 'na bethau ffantasiol iawn amdano nhw 'lly de. Ond o ran Cynddelw Brydydd Mawr a beirdd y tywysogion, rhai eraill de. Dwi'n meddwl mae'n gymarol hawdd i derbyn fel cymeriadau hanesyddol o'n nhw'n canu mawl i dywysogion go iawn. Os ti eisiau amau bod yna ffasiwn dywysog ag Owain Gwynedd neu Llywelyn ap Iorwerth ac yn y blaen. Wel, y bobl mae'n rhan o'i... Chai ddim mynd yn ôl i'r gogledd os dwi'n meddwl hynna. Neu Arglwydd Rhys os ti'n mynd i'r deheubarth eto. Felly, oedd y beirdd yma yn feirdd proffesiynol yn rhan o gylchoedd y tywysogion go iawn. A mae yna lawysgrifau eraill. Na ni sôn am feirdd y tywysogion. Mae yna lawysgrif benodol a greuwyd yn ddian ar ôl i oes y tywysogion ddod i ben. Ac oedd ymdrech hollol fwriadol i gofnodi barddoniaeth cyfnod oedd newydd ddod i ben. Ond felly mae'n lot o resymau. So mae'n resymau da i gredu fod yna... A ran, am y mesura, dyn ni'n gweld hyd yn oed rai o pethau hynafol. Dyn ni'n gweld yr englynion, o'n i'n sôn amdano nhw yn llawysgrif Juvencus, un o'r tameidio a hen Gymraeg sydd wedi goroesi, ar ymwl llawysgrif sy'n Lladin fel arall. Mae yna fesura, dyn ni'n gallu adnabod, englynion o'r hen ganiad. Pan ti'n meddwl am... Mae beirdd heddiw yn canu pob math o fysur ac yn defnyddio pob math o fysur. Pan ti'n meddwl am englyn, mae'n siŵr ti'n meddwl am englyn un o'r lynion, efo 4 llinell. Wel, yr hen englynion yma yn aml englyn milwr, efo 2 llinell yn lle 4. Felly maen nhw'n debyg, a maen nhw mewn defnydd mewn cyfnodau diweddarach hefyd, ond ar y cyfa, mae'n... John Morris Jones yn ei gampwaith cerdd Dafod, dwi'n meddwl yn ei galw'n englynion o'r hen ganiad, gwahanol fatha englynion 2 llinell yn lle 4 ac yn y blaen. A wedyn mae rhai o mesurau'r awdl, mesurau caeth eraill dyn ni'n gweld yn ymddangos, wedi oes beirdd. A mae'r gynghanedd yna? Mae'n dechrau ymffurfio. Dydy'r gynghanedd ddim wedi cael ei rheoleiddio. Ar ryw bwynt sy'n mynd i o'r cynghanedd. Ddim yn cael ei rheoleiddio eto. Y sioe arbennig nadolig flwyddyn nesaf. Dyn ni'n gweld sylfaeni amlwg y canu caeth a'r gynghanedd fel dyn nhw heddiw. A felly mae'r gerdd yma gan Gynddelw Brydydd Mawr sy'n Llyfr Du Caerfyrddin yn awdl gerdd hir fel cyfuniad o'r hen fesurau caeth. Ac i fod o'n fardd yn canu mawl i dywysogion fel Owain Gwynedd a'r Arglwydd Rhys ac yn y blaen. Mae'r gerdd hon yn fwy personol. Mae'n gerdd amdano fo hyd i raddau a'i berthynas y Duw. Mawr ysgafn, sef cerdd y ganwyd ar y gwely angau. Oedd yn drafodiad, pan oedd y bardd yn marw de, ac hwrach yn llythrenol ar ei wely angau neu'n hyneiddio ac yn poeni am farw de. Mae'n oes oedd yn grefyddol iawn, pawb yn grefyddol iawn, doedd ddim anffyddwyr hyd y gwyddom yn y cyfnod yma de. Ac yn elfen o gyffesu, cymodi a Duw, gweddio. A felly mae'n yn y llinell mae'n dweud, cyfarchaf i Dduw, cyfarchwel iawn. Dwi'n erfyn Dduw am drowedigaeth briodol neu rhywbeth. Ac ar ddiwedd y gerdd yma, mae'n hir iawn yr awdl yma, mae'n sôn am farwolaeth a dydd y far fawr, pan mae pawb yn gorfod wynebu baredigaeth Duw. A mae'n deud, gofod i Dduw peidio a'i ollwng yn rhan o'r llu du. Mae'n sôn weithiau ar ran... Llu du, dwi'n licio. Llu du. Sef y bobl a ddiwedd amser a fydd yma. Sy'n mynd i uffern. O ddim yn etholedig. Sy'n mynd i weld. Ciari dyms. Ti'n sôn am galfiniaeth wan y felly. Ti'n neidio ymlaen... Methu helpio. Rhyw 5 canrif. Ciari dyms. Yn y bom, yn sôn am ran athrawiaeth Gristnogol yn y cyfnod ac o ran yr Eglwys Gatholig heddiw ac yn y blaen. Llawer iawn o Gristnogion heddiw i heddiw. Ond bendant yn yr oesau canol. Ia, a ddiwedd y byd, a ddiwedd amser, bod pobl yn cael ei barnu ac bod pobl yn cael ei rhannu yn 3 grŵp, 3 llu yn wynebu barn Duw. A mae un yn mynd yn nefoedd, un yn mynd i Burdan a un yn mynd i'r uffern. So mae'r llu du rai sydd wedi cael ei
collfarnu fynd i uffern. Mae'n gweddio, mae'n mynd i farw o bardd, mae Cynddelw wedi bod yn uffern o foi, bardd mawr yn canu i dywysogion yn mwynhau medd a gwyn a bwyd moethus yn y llysoedd. Mae'n hen, mae ar ei wely anga, mae'n gweddio'r dduw, mae'n cyfarch Duw yn y llinell gyntaf, ac yn y llinell ola ar y diwedd, mae'n gofyn, please, paid angollwng ni efo'r llu du fynd i uffern pan dwi'n marw. So dwi'n mynd i gychwyn grŵp heavy metal a'i alw o y llu du. Mae'n just yn ffantastig. Edrych ymlaen at hynny, de. Iawn. Reit, felly, mae gen ti'r gyfrol yma, a mae'n rhyfeddol. Felly, ti ddim yn sbadio, mae hwn yn rhyfeddol, a mae'n rhaid i wybod mwy amdano fo, a dwi'n cofio weld o, a mae'n deimlad pwerus. Oes. Just o'r gwrthrych ma dy flaen, dydi. Mae'n ogla o fod yn hynafol bron, dydi. Mae'n rhyfeddol. A mae'n wych meddwl bod un Cymro, y mynach ma yng Nghaerfyrddin, wedi mynd ati i greu casgliad o farddoniaeth yn yr iaith Gymraeg. Nid Lladin, iaith dysg Ewrop, ond yr iaith Gymraeg, yr iaith frodorol, lle. Barddoniaeth oedd yn arwyddo cawl iddo fo, mae'n debyg, ac i'w sefydliad a'i gymuned ei hun. Sut mae hyn yn cymaru i'r radd o ti'n gallu ateb y cwestiwn yma, hefo ieithoedd eraill ar hyd a lled Ewrop ar y pryd? Felly, yn herma, ieithoedd oedd ddim yn Lladin, oedd ddim yn ieithoedd Mae'n amrywio'n fawr, de. Di'n amrywio, Mae'n amrywio'n fawr iawn. Mae pob achos yn wahanol mynd o le. Ond er enghraifft, mae'n fwy o lenyddiaeth Wyddeleg hynafol, llenyddiaeth yn yr hen Wyddeleg, sy'n gynharach na'r Gymraeg sydd wedi goroesi, o dipyn, de. Am sawl reswm. Bod hinsawdd Iwerddon yn gallu bod yn damp hefyd fel Cymru ac yn y blaen. Ond un peth, mi oedd yn draddodiad yn Iwerddon o ran traddodiad eglwysig, mynachaidd Iwerddon, bod mynaich yn gadael Iwerddon ac yn mynd dramor i weithio, i fyw a gweithio mewn mynachdai ar y cyfandir, y llefydd eraill, ac yn mynd y llawysgrifau, lle mae yna lawysgrifau Gwyddeleg, hynafol iawn, sydd wedi goroesi oherwydd y ffaith i bod nhw wedi cludo i ryw fynachdy ar y cyfandir yn gynnar iawn. A ddim wedi cael ei llosgi gan y Saeson yn Iwerddon ac yn y blaen. Felly, mae'n amrywio, mae'n dibynnu ar pa wlad a pa iaith. Ond, sôn ychydig bach am lawysgrif arall, gan fod y gerdd gyntaf honno yn Llyfr Du Caerfyrddin, hefyd yn sôn am Taliesin. A mae'r ddau yn ddiddan a'i gilydd, Myrddin a Taliesin, ac ar y diwedd mae Myrddin yn dweud, wel, canis mi wedi Taliesin, mi fydd fy narogan i, fy mhroffodoliaeth i yn goroesi. A mae Taliesin eto, mae'n gymaint o bethau wedi priodoli iddo fo, yr oesau canol a wedyn, sy'n ei ddarlunio fel bardd gorwch naturiol efo hyd a lledrith a gallu proffwydo, byw am byth ac yn y blaen. A wedyn, yn ystod hanner cyntaf bedwaredd ganrif ar 10, mi sgwennwyd Llyfr Taliesin. Casgliad o gerddi sydd rwysyd neu gilydd yn cael ei cysylltu ar cymeriad hwnnw. Taliesin. Mae'n cynnwys pethau sydd yn hanesyddol mewn dyfynoda, sy'n meddwl am y Taliesin hanesyddol. Ti'n cofio, mae'n siŵr, tro dwythoedd yn sôn am y cofnod Lladin, sy'n sôn am y beirdd oedd yn canu yn y 6eg ganrif, mae'n enwi Aneurin a Taliesin. Felly mae yna gerddi hanesyddol i fod, canu mawl o'r hen ogledd, a hefyd cerddi chwedlonol, sydd yn perthyn i ryw straeon am y Taliesin hudolus oedd yn byw am byth ac yn gallu mynd i'r byd arall ac yn greu pob math o bethau rhyfeddol, ac mae'n cynnwys proffodoliaeth arall hefyd, dwi'n meddwl ti wedi clywed amdani, Rwy'n sôn am Darogan, a proffodoliaeth yn barod, ond gair arall am ddarogan neu proffodoliaeth oedd armes. Armes Prydain? Na, chdi. Be ti'n gwybod am armes Prydain? Wel, armes Prydain, os dwi'n cofio, ynglyn â... Ydy o'n annog neu'n proffodoliaethu y byddai y Cymru a'r Llychlynwyr yn ymuno fo'i gilydd i roi cweir i'r Saeson neu'r Normania. Rhywbeth fel yna. So, y syniad ma bod y môr Iwerddon yn rhywbeth o ryw lyn oedd yn cysylltu Iwerddon, Ynys Manaw a Chymru, a wedyn mae gen ti'r Hyw Dew neu pwy bynnag yn dod o gair, y Normaniaid, a bod na ryw fath o ryw... Neu hwn cyn yna. Bod y llawysgrif yma o'r bedwaredd ganrif ar 10, mae'r gerdd yn disgrifio amgylchiadau gwleidyddol
o'r 18fed ganrif. Oce, felly pwy... Spel. Pennod Athelstan yn frenin yn Lloegr. Sacsoniaid. Sacsoniaid, cyn y Normaniaid. Reit, oce, na ti. Ac mae'n ger broffwydol. Ddiddorol iawn, mae'n enwi Myrddin hefyd. Mae'r Llyfr Taliesin i dod. Dwi'n gweld y ddau fardd yn ymryson a'i gilydd. Drwy'r hanes. Ie, hollol. Ond mae'n proffwydo buddugoliaeth. Mae'n rhagweld y bydd yr hen arwyr cynnan a charwalod yn dod nôl i arwain y Cymru, de. A mae'n sôn am y Brython, y gair Brython, fel rhyw gysyniad o bobl sy'n perthyn i'w gilydd yn siarad yr un iaith, ond nid... Mae'n sôn am y Cymru hefyd, ond y Brython fel y pobl yn siarad Cymraeg neu hen Gymraeg tu hwnt i ffiniau Cymru. Cernyw, Cernewig, a pobl o'r hen ogledd yn dod. Cymru a ffordd na. Ie, a llychlynwyr Dilyn yn Iwerddon ac yn y blaen yn dŵad ac mae'n cwyno am ormes y Saeson pan oedd Athelstan yn Lloegr o gwmpas y flwyddyn 930 o rhywbeth. Oedd o'n frenin ar Wessex a Mercia yn Lloegr oedd wedi curo y daniaid y llychlynwyr efo ni'n Efrog, felly oedd yn ymestyn i dirnas ac yn oes Charlemagne dros y dŵr, de. So oedd Athelstan yn ymrythio rhyw frenin mawr, yn fath o Charlemagne yn trio bod, de. Ac yn dechrau adeiladu rhywbeth yn debyg i Loegr, de, yn clytio'r tirnasau Saesneg at ei gilydd i greu, ac yn cwffio'n erbyn y Brython, y Cymru, y Celtiaid, de. Felly mae broffwydolaeth yn gweld rhyw gynghrair efo'r Celtiaid eraill ym Mhrydain, y Brythoniaid i gyd, llychlynwyr o Ddilyn, Gwyddelod i Iwerddon hefyd, dod ynghyd i guro'r Saeson, ac nid yn unig i curo, ond i gyrru yn ôl i'r môr, gan gofio ganrif ynghyn pan fath yr hen Saeson draw i Brydain gynta, de. Hors a hengis. Hors a hengis a'r chwedliaeth hynna, da, iawn, ni'n drafod hynny eto. A mae'n dweud, Saeson, angor ar fôr peinydd ac yn y blaen, gweld nhw'n cael ei gyrru yn ôl i'r môr, Felly mae armes Prydain yn broffwydoliaeth wleidyddol iawn sydd mae'n debyg yn trafod amgylchiadau gwleidyddol penodol iawn o'r 930au. Geopolitics ar ffurf cefn ydi hwn. Gyfnod bell cyn i'r llawysgrif hon, Llyfr Taliesin yn cael ei sgwennu, ond gan ei bod hi'n broffwydoliaeth, mae rwysyd oedd yn gweddu efo yr agweddau chwedlonol ar gymeriad Myrddin ac yn y blaen, a rhagweld. A mae'n rhywbeth tua diwedd armes Prydain, mae'n dweud y Saeson wrth agor ar fôr peinydd, yn gyrru'r Saeson yn ôl i'r môr am beth, Cymru Gwenerol, sef Cymru anrhydeddus, hyd frawd gorfydd, iddo Cymru yn tirnasu hyd ddiwedd y byd. Na cheiswynt lyfrawr nag awgar Brydain. Na fydd y Cymru yn ceisio dyn hysbys neu dyn dysgedig arall na fardd barus, Fes yn cymryd pres i greu proffwydolaeth arall. A wedyn mae'n dweud, armes yr ynys hon na mynd hyn ni bydd. Felly hon, y gerdd hon yw armes yr ynys hon. Ni fydd un arall na mynd hon. So y bardd gyfansoddodd y gerdd wreiddiol. Hwyrach yn 18fed ganrif, ond eto, dy'r iaith sydd gen i ni ddim yn Gymraeg o'r 18fed ganrif, a rhywun wedi diweddaru os dyn ni'n credu'r stori. Mae'n anodd gwybod pam fysa rhywun wedi cyfansoddi rhywbeth fel yn y 4th ganrif efo amgylchiadau gwleidyddol mor benodol. So, y bardd hwnnw'n dweud, dyma'r broffwydoliaeth fawr, armes yr ynys hon. A wedi dweud, rhyw gof am yr hen Gymru yn tirnasu dros ynys Brydain i gyd, yr holl bobl yn dod ynghyd o'r hen ogledd i helpu'r Cymru i yrru Saeson o'r môr. A dim ond yr armes yma fydd yn goroesi. So fi ydy'r bardd efo'r weledigaeth go iawn. Da chi'n mysio gwrando ar neb arall. Hon fydd hi. A dyn ni'n gweld pethau yma trwy gydol y traddodiaeth. Ond ddim fel oedd hi, wrth gwrs. Oce. Dwi'n meddwl bod ni wedi crwydro yn ddiddorol iawn drwy Llyfr Du Caerfyrddin. Ydy Llyfr Taliesin gyda llawn lyfr go iawn? Llawysgrif. Llawysgrif ydy o. Mewn clawr, os o fatha... Neu jyst pentwr o bapur, diolch beth o? Mae'n ei rhwymo fel y llawysgrif eraill da ni wedi trafod. Mae'n ei rhwymo. Hardd iawn. Dwi'n byth yn siŵr o beth yma. Felly, diolch Jerry.
Croeso. Da ni'n mynd i stopio fyna. Cofiwch, os da hi hwn o ddiddordeb i chi, dan ysgrifio trwy'ch app, eich hoff app podlediadau, neu rai da chi ddim yn hoff o'n nhw hyd yn oed, a neu da chi'n gallu gweld ni, Duw a helpo chi, ar YouTube hefyd. Welwn chi tro nesaf. Ac yn y bennod nesaf... O, be da ni'n neud tro nesaf? Dwi'n ni bod yn sôn am farddoniaeth, dwi eisiau sôn am rhyddiaeth, am chwedla. Felly, chwedla Cymraeg canoloesol. Grŵp o chwedla dyn ni'n nabod fel y Mab Darogan. Dechrau trafod hynna tro nesaf. Gret. Diolch yn fawr.